Ырӑ каҫ, хаклӑ тӑванӑмӑрсем. Ырӑ каҫ, хаклӑ Надежда Штрум. Пиншер ӑспала пуянланнӑ пурнӑҫӑмӑрӑн чӑнлӑхӗпе янӑравлӑхне Йӗпреҫ Шупашкар сӗлкӗчӗпе тивертсе, йӑх-несӗмӗрсен шухӑшлавӗпе пӗр килтерсе Хӗвеллӗ поэзи ҫулӗпе паянхи кун савӑнӑҫлӑ самантне тӑван театрта уявлакан Надежда Мефодьевна Кирилловӑна. Чӑваш, сана ун чухне, чуну ҫӗкленнӗ чухне мӗн пит асна килет-ши? Мӗн пит чунна хӗсет-ши? Савӑнӑҫ-и, куҫҫуль-и, сан куҫунта куҫ тулли. 18-ти Кӗҫтенкки Иванов 1908 ҫултах лартнӑ ыйту ҫине пирӗн межехӗмӗр тӑван культурӑмӑрӑн ешӗл утравӗсем ҫинче ӗмӗр ытла хурав шырать. Хӑвӑн пурнӑҫупа тата сцена ҫинчи пултарулӑхупа эсӗ те, Надежда Мефодьевна, тепӗр пушкӑрт каччи лартнӑ ыйту ҫине хуравлатӑн. Эсӗ куҫҫуль витӗр кулатӑн. Усал тӗнчене кулӑпа, савӑнӑҫпа тавӑратӑн. Надежда Мефодьевна, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗ сан яланах тӑван кил. Эпир ирттерекен тӗрлӗ конференцисем, тӗрлӗ кӑтартусем, тӗрлӗ презентацисем яланах пулаҫҫӗ, эсир яланах унта хутшӑнатӑр. Эс, Надежда Мефодьевна, чӑваша Альберт Камю пӑлхавҫӑсен катехизисне, хӑйӗн пӑлхавҫӑ кӗнекине савӑнар тесе вӗҫлеме пӗлетӗн. Лев Толстой хӑй вӑхӑтӗнче «Сделаемся чувашами» тенӗ. Камю француза чӑваш пуласшӑн пулнӑ иккен. Савӑнар, усал тӗнчене савӑнӑҫпа таврӑрар, куҫҫуль витӗр те пулсан кулар. Саншӑн тепӗр хут калатӑп, пирӗн институт ялан тӑван. Пире ҫеҫен хир пек аслӑ чунлӑ чӑвашлӑхӑн шухӑш йыхравне пурин патне те ҫитерме тӑрӑшакан сирӗн мӑшӑрӑр Кирилл Кириллов ҫывӑхлатрӗ. Ун ятне эпир яланах асра тытатпӑр, вӑл пире мӗн каласшӑн пулнине ӑсласа илме тӑрӑшатпӑр. Куҫҫуль витӗр кулма вӗрентсе хӑварчӗ, тетӗр эсир мӑшӑрӗ пирки. Эпир те ҫавнах калатпӑр. Савӑнар, усал тӗнчене савӑнӑҫпа тавӑрар, куҫҫуль витӗр те пулсан пулар. Кирилл Кириллов пек, ялан сан пек, Надя Кириллов пек пулар. Тавах сана. Надя Маршрутпа эпир ӑнланмастпӑр. Эпир хамӑра хамӑр та ӑнланмастпӑр. Эс мӗнле каламалла, пач пирӗн чӑваш, тепӗр хӑнӑхнӑ чӑваш умӗнче экзотикӑллӑ ҫимӗҫ теме пулать ӑна. Ман пек калатӑп, тӑхти пирки Федор Ермилович Уяр питӗ лайӑх каланӑччӗ, ӑнлантарчӗ. Хаклӑ йышши эрехпе, коньякпа, десерт ҫавӑн пек ун чухне десерт ҫавӑн пек япала шутланнӑ. Ҫавӑнпа чӑнах та санра урӑх япала урӑххи пур. Вот ҫавна эс хӑвмалла уҫас пек туйӑнать мана. Мӗншӗн калас? Чӑваш А ку пирӗн институт парнелет. Иван Юркин, Булар презентаци ку повеҫӗсем Юркин. Тӑван халӑхӑмӑр сӑмахлӑ укланӑна сире ҫак сӑмахлӑ ҫак пултарулӑх вӑй-хӑват парса пытӑр. Георгиевнӑна пӗр ялта ҫуралса ӳснӗ пӗр тӑванне Фокин Виталий Семеновича сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Ҫавӑн пекех сцена ҫине Йӗпреҫ район ентешлӗхӗн пуҫлӑхне Владислав Васильевич Федорова чӗнетпӗр. Паллӑ кун. Паян Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Надежда Кириллова ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл Йӗпреҫ районӗнче Хурамал ҫумӗнче вырнаҫнӑ илемлӗ тавралӑхра Чӑрӑшкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Тавралӑхӗ хитре пулнипе, илемлӗ пулнипе, те Хурамалта чиркӳ пулнипе, те урӑх ҫав тавралӑхра ҫав тери кӑмӑллӑ, тирпейлӗ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. А хӗрарӑмсем вара ҫав тери хитре тата ӑста. Вот пӑхӑр-ха паян Надя ҫине. Вӑл пилеш пек ҫинче выртнӑ. Хурӑн пек шур та илемлӗ, яштака. Йӗпреҫре пурте ҫемье ҫав пеккисем. Вӑл ҫавӑрса пӑхӑр ку залра. Ҫурри ларакансем, йӗпреҫ хӗрӗсем пурте ҫав пек. Анчах та чи илемли вӗсенчен паян Надя. Вӑл уткаланине, авкаланнине пӑхсан, ҫак залра ларакан тепӗр ҫур залӗ сывлама чарӑнать. Надя, эпир санпа ҫав тери чӑнах та мухтанатпӑр. Санпа сана ҫав тери юрататпӑр. Санӑн пултарулӑхне курса савӑнатпӑр. 14 ҫул каялла Шупашкарта Йӗпреҫ ентешне йӗркелесе янӑ. Вот унтанпа Надя ҫав ентеш ӗҫӗсене туса пыма вӑхӑт тупать. Пӗр вӑйне шеллемесӗр. Ҫавӑнпа та Йӗпреҫ ентеш текен правление йышӑннипе эпӗ ӑна паян хисеп хутне, ҫак хисеп хутне парнелесшӗн. Аса илмеллех. Хаклӑ ентешӗм Надежда, эпӗ те сана ҫак уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Эс паян чӑнах та чи илемли, чи телейли. Тархасшӑн. Эпир саншӑн чунтан савӑнатпӑр. Саламлатпӑр сана, юрататпӑр. Эпир саншӑн чунтан савӑнатпӑр. Киле ҫитсе пытӑр яла. Сывлӑх ҫирӗп пултӑрччӗ сан. Килсӗреҫҫӗ сана тӑвансем. Парнелеҫҫӗ хитре чечексем. Килсӗреҫҫӗ сана тӑвансем. Парнелеҫҫӗ хитре чечексем. Саламлатпӑр сана, юрататпӑр. Эпир саншӑн чунтан савӑнатпӑр. Саламлатпӑр сана, юрататпӑр. Эпир саншӑн